Kaita cheklepo aphan kachehoi. Kaita cheklepo aphan kachehoi. Thekpik si chetinlo. Penanso pulote mantune ke chebohong pasai pasui kedolo laso ajoine nangcheklepo atum aphan chehoi nangji pu he. Kalili kalanglang hoipo nephan ke nangpatherpo lason henlo ma nang-ot, lason bomjilang pulote dak nangdodunri. Neke ne cheklepo aphan le chehoi he te komat aphan si ning chethe athai dolang ma. Nephan nangraidunji nangraidunde ta, ne cheklepo atum anchotlo. Pangchamri ne long ke phoset na ne ning kithilote jok aphan ta pherere neke. Nangphan nangkevan ke nangcheklepo along pen tam chepalongji nereng chepasoji aphan kali. Bang hajar ta lapuson penanso kachebohong kedolo penanso angbong ke doveklo lasong ke. Pini pen lapuson nangcheklepo atum aphan chehoijilang ma chehoi helo? Pini pen ke chehoi helo, ajat alam le do sita ne ning arlo si chebivetpo. Mo non phi jongsi lapuson chehoidet ma akereng nangbibe ning chebinon. O anbak amehei ma la paphoset nangjibon laphan. Nephan nangchininelang ne koson amonit ma nangchelemdunde neke. Hello. Oi Arleng hei sangtha kopusi nangli neli hem avo pakoi kangbo phailo. Oi Arleng hei sangtha nangli nangli no ave ma kopusi kesangsedet thailo. Nangli no ingthong jong ma nangli kopusi an nangkehangdun ta aphi nangchelangledet thailo. Neli hem avo nangli si pakoi kanglamlo bo kopusi nangli sunsedet kevang pachat aret thailo. Arjulongledetlo neli ke ning oiri. Phangphungri nang ardep tettet detji neli ke. Neli ta chenam le kepakoi kalilo tini avo si menmen nang ingjarvir amat si koiderlo. Nangli kopi adorkarlo lapuan cycle kevek pachat nangji ke kechokche ke nanglilo bo. Neli chokchedetlo nangdiya ikdet noi mo non phi ke lapuson klemklelo. Kolo tangka pharo pho nangtekang iknon vo pakoi anang. Kosonlo nangtekangpo neli long non mat ke tangka avedet ke jo. Choklo penap neli lapu vangji haso ahut si nangtekang ikpo dei. LOL. Yeah, boy. Basarpi han avele kopusi an angsele kecho thekpo ho hantun tame mati. Dojoi non apor hantun te pu ningjeri parnisi pen hem han avepinlo hithi pen vantha vantha puke arjujebo. Ketunji ahan si avele, konat pensi ketun thekjilang neta, thangbak nang han van oma. Alu dali ahan si kavechot bo hem bari ajo ahan ke doji bo ho kopusi han ave pulo. Konatlo bari ajo ahan ke theklong ke hanserong anvet bo, hanserong ahan ke cho-ong si e-ok ta thorlaplo. Bane ta tangka ave te konat pensi kevan thekjilang mati akejoi ke longledet chike ho. Ave pote mathang avarsai ta choridun thekthe choklemdun thekthe le. Kachekrong ke enut BA pass thangta ningjoino. Pinso amo vangve ke nangsilit chetlo habang LP pass chot anvet atum ke beha bepar ta choklem thek. Nangkethang ahi ta choklemdun thekthelo so arlo alon anta, ave amo kevangve sala. Hem le do ta kedo hanti ave ko kai amat hem asor nangketam padap ta nangkangchek kam kethe ho. Nangphan detdetlo nephan ta lasonlo tiko Timung asang ho. NSC BA pass naktang ho nephan ke nangkepu amo vangve apinso so arlo alon anta avetang ho. Nangke laso ahem ke aphu nangpa-ongdun chotlo thangta nang archakdun lok thekthethang ho. Nephan ta lasonlo tiko nangkepu ehem asor ta isi pen ke nangpu nangkoklo eli ta thang asai ta choklemdun thekthe mati ko NSC BA ke pass ke. Laso ajoine si eli ke lam kethakdunji aphan avedet titilo tiko eli ta thang asai ta choklemdun thekthe arnivang kejui pathong kololok ke. Voreng avarsai ta longle hajira ta chodun haihe amat siksak chitlo ko. Enut BA pass ke eli ta therakduk mati ko ho. Eli ke kacharli kave atum alon anta avedetlo ko bang kacharli kave atum ke hajira chodun pen ta apiso aso chepangreng thek. Laso alamlo tiko eli ke kacharli dopu amat hajira ta chodun haihe sai ta chotiki thekthe nonke episo atam arjunang aret. Hello? Konatsi chetarjuilo oso aphan school ingthumdun nangji pulo ke. Kevanglo ho hai aret manang ta nonlo nangkelepo neke ho. Padap pen ta neke sok ke-edunji hem hontu pulo ke kopisi arju thekthedetlo nang. Basarpi ne ta chinilo ho lam ningje aret rino nangkebarlo. Kevanglo akam kali apor ke bang ke nang inghongdunde porphai 12 aphrang school hem pale nangji. Nangchetar serak no hem ta kehon abang ave ne ta sok ke-e aphan kebarpo. Damnangbo Timung asang ho nephan ke ne hem asor nangkehang loklok ho, oso aphan school ingthumdun nangji tang ho.